je mets l'huile anti-repousse les filles sur mes aisselles. En plus des fois ça fait, voilà exactement, des fois déjà ça fait des coupures. Ça repousse en combien de temps? Je dirais, je sais pas, là je mets bien l'huile pour bien l'hydrater surtout. Ouais, le rasoir. Tu mets de la crème sous les bras. Oui, je mets de la crème hydratante à chaque fois que j'hydrate le corps. Voilà. Ouais, je fais vraiment une cure. Ouais, à peu près un mois, je dirais. Là, j'ai fait exprès de mettre bien de l'huile sur tout mon visage pour bien que ma peau, elle imprègne le truc. Ça va. J'arrive pas à enlever le cire qui est sur mon nez en fait. Avec la cire, tu parles. Mes sourcils, non, en général, je les fais à la pince à épiler. Et quand il y en a trop, je vais voir quelqu'un du coup, qui me le fait au fil. Je les fais plus moi-même à la cire, parce que je me suis fait un peu peur et voilà. Tu fais quoi dans la vie? Je travaille chez un notaire. Et si je reviens, je ramène un produit, j'arrive. Non, je vais... T'as un CAP en bac, j'ai un CAP et je vais passer le bac là. Les gars, je sais pas comment enlever en fait la cire sur mon évier là. Putain, mais du coup, j'aurais dû mettre ça sur un papier. Je suis trop bête. Tu mets quoi comme crème pour le visage? Alors, comme crème, je mets que des crèmes hydratantes en général. Et je mets surtout des sérums anti-imperfection, des choses comme ça. Je sais pas si vous voyez un peu de quoi je parle. Mais je pense. Et des aromasos. Et vous, c'est quoi votre marque préférée, genre de skincare?